Hello, welcome back. Moi aji tu video bana tu, especially brother Naga Lora ke request kuribole bana ase. Moikhan la buni tu blood cancer hoina 3 months running te ja ase. Naga Hospital Kohima te admit kurina bohi ase. To blood tu itya itya lagi jai. To kile mane brother Naga Lora, moikhan apni la sai thake, to apni la subscriber aro followers khan tu mili na manu ke bishi modot kure tu dikhi thake. Etu pra morom pra this time bi apni khan sob mili na etu buni ke modot kuri dibi koina apni khan sob ke bi request kuri ase de. Aro buni la blood group tu A positive ase, hoile bi doctor khan koa tu any blood group donate kuribole paribo koa ase. Etu pra morom pra apni khan mili na modot kuri dibi. Moi phone number tu screen te dina ase, etu pra kunba donate kuribole ase koile tate contact kuri dibi koina request kuri ase. Aro takhan financially bi dukh pai ja ase, etu pra morom pra financially bi kunba modot kuribole thakile tu moi QR code tu screen te dina thakibo, to morom pra modot kuri dibi koina request kuri ase de. Aro bacha la nam tu Ikitoli ase, tai class 8 ase, 5 years old, Cornerstone Zunheboto te pure tai. To morom pra modot kuri dibi. Aro brother Naga Lora, apni kote kote hoile thakina etu video sa ase koile tu morom pra apni la Insta te hoile bi, apni la social media te hoile bi dali dina modot kuri dibi koina special request apni ke patha ase de. Aro moi etu video tu apni ke Insta te tag kurina thakibo, to etu pra morom pra modot kuribi koina special request apni ke kuri ase de.